Kita nguing ngagai berita di Miri. Sarawak bisi juluk nyapai 30% tauka 500,000 pengereja landik mengenai tahun 2030 setipak enggau juluk nyadi ekonomi ngena penemu. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak, Dato Seri Roland Sagah Wee Inn madah, dikena nyapai juluknya Opis Menteri tidak udah merambu program Pemansang Profesional Betampung Industri ICPD di Sibu, Bintulu, Miri ngau Lawas tahun tu. Aku ia tuju program yang nambah ke pengelandik teknikal ngau merangsang kerjasama antara perintah, palan ngau industri. Kelimpah harinya aku ia bela diatur pemandang kerja ngau latih Sarawak Skate Fair ngau tuju ngerebai ke penerang berkaul bantu belanja pelajar dikena nampung pelajar akademik atau ke latih pengelandik ke disedia ke agensi berkaul. But last year we have the SCAT Fair in Miri and we have already done in Kuching this month, early this month, and the next one will be in Sibu. Sibu will be on the 2nd and 3rd of November. And the aim is to disseminate information on educational, financial aid to pursue academic or skills training made available by participating agencies to enhance employability and or marketability of graduates. Ia berjaga munyinya lepas menjadi ke session penerang diberi nama briefing on Sarawak Workforce diatur Upis Menteri Sidak Ngau Kerjasama Sarawak Skills di sebuah hotel terbilang itu empat lama. Ia madah baru batang kendang ke disarak bala penglica dengan penerangnya disadang meri empas besar ngagai pejalai sistem pemadah pengerja Sarawak Swiss sebuah sistem dalam tali arus dikena nangkap data nyedia ngau minta dikena ngagas statistik pengerja berguna ungkup perambu di Sarawak. Sepenyampau 160 penyerta ari bermacam palan ngau sektor industri ngambil bagi bawah pengawalnya ke diperhati nyadi pengawal berguna negap pengerja menua tu ngena pengelandik setipak ngambil netap ke pemar ekonomi dudi ari. Sama datang Sekretari Mendam Opis Menteri Pelajar Inovasyen ngau Pemansang Bakat Sarawak Adana Jet, Eksekutif Kanan Program ngau Pelajar Sarawak Skill Campus Miri Rosiana Abdul Rahman, Tuai Pegawai Akademik Palan Penyulut Teknologi Sarawak Sentex Dr. Dayang Hadani Abang Ibrahim, ngau Penglica Kanan Universiti Malaysia Sarawak Unimas Dr. Floriana Lendai Michael Mulo.